Voi ottaa Haamreit, sen ensimmäinen. Grynäm, muotten Griksi osa. Joo. Kolmas, muotten Jat Selskunta. Neljäs, muotten, että se neljäs punkt läpi saaks. Ja viies, että tulee vielä head videot. Kyllä. Aga sa pead ühe punkti veel nimetama, sest esimene ei mis nagu ei olek. Mis esimene? Ei oligi, et haamrid, see soovib ju. Ei, aga siis, ei, mis selle vastand on? Et oleks haamrid. Ma tahaksin, et oleks mõnusad, mitte haamrid, aga mõnusad